Ayi. Karirantsi. Bazurisa. Na tsidungu conférence de presse. Halafu, tsidudjuzi se baba nunga si fête. Sontsi. Inu huba yenda mno ya usodandza polémique, polémique. Itsona hata fasiri. Ivani leo eka isirikali wahundru ya hikima ya ukaya pvanu mwezi 20, mwezi 17 ya février. Nge lazimu isherehilwa kitwaifa. Ivani inu e problème ilo ya mahindi. Ivani si sontsi pia karitsuona haya ya ukaya le twaifa likaibili lidju. Yentsi ikaitsambalia usiku unu. Udja urivukisha sontsi pia le twaifa liredjei pvala pvapvo. Kalidjatimiziwa no andisa wandza waliranganya. Hata pvapvo watso ushinda. Sha pvahundra hawandru wafanya hazi hata wawaswili mwezi 17 ya février. Wahimisa pvapvo le twaifa lahatru. Halafu leo pvwambo kanga ngesherehiwao kitwaifa. Ayi. Karirantsi. Bazurisa. Wandru wa hizi daraja zahatru. Ukapvo iyo problème. Iyo problème yo ufanya débat yenda mno. Oui, kweli. Azali, Azali. Kadjaifanya. Ye hadjofanyaje? Hadjofanyaje wakati kawe maha mine Azali yapvitsa. Yo maha mine ya nkodo. Nkodo. Kapvatsi kanu ngo katsi nkodo. Hutwamu bo hutwamu, hutwamu bo hutwamu. Hutwamu hata hutwamu zakandza, ze hutwamu, mengono ze hutwamu zakandza zirengwa. Ndeze hutwamu zahe le 6 juillet. Ritsiduwaze. Edi wa Komori dua za haraka. 6 juillet, yaka mtsudjuwa pvala 6 juillet, en tout cas, pvaka fête nationale, katsi hini, 6 juillet, yaka fête wa wasaba, kangwendo wa fête ngundwadji. Rangu ndi fête ya twaifa itso usherehilwa harumwa mpango mdzima, harumwa ye dunia kamili. Ngapvo na mbese pvala yidi hau, fête nyindwadji yidi. Leo masiwa yatsanganyiwa yaka pvadzima, e yidi, raisi yatsaha uka wandru waifête mahala hudzima, ngapvo wasaya wandru wakahifête ho hawo iho wakahwandza, wabaliya, o wandru waka pvontsi pia, ari wende warenge zi Beit Salam. Napvo raisi Azali havotiwa, e raisi wahe she isiwa havotiwa. Yaani iyo ndo mahala zi hutwamu zaka zahondra, ya uka hata wandru waka ushindania, hutwamu za kiyidi, hutwamu za fête. Leo baada maha 25. Rawaswili ya uka leo, ngasi pvadzima. E daula, wahundru hikima, ukapva, ngafanywa fête inu, usiku zima problème ngina. Pvanu nyinyi mwaka ufanye conférence pvanu. Ramonani, ramrambuani, raka pvundzima ka directeur de cabinet wa président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mwambiye fikira, hikima ika ihudja wakati uwo ka, ewe, pvanu le 17 inu ndo muhimu. Umwambiya, pvala ngapvo wandru waka harumwa dhwamana nene, kabisa kabisa, mwezi ya Mwadzambe. Pvala